Isem-iw Nur, sɛiɣ 39 iseggasen di leɛmer-iw. Isem-iw lmeɛna-s tafat, meɛna aṭas i ɛaceɣ di ṭṭlam. Ih, di ṭṭlam. Lliɣ meẓẓiyeɣ, ǧehdeɣ, ttbaneɣ-d d win yezhan s tudert-is. Meɛna di telqay n wul-iw ur friḥeɣ ara. Lliɣ ttḥulfuɣ s ṭṭlam yeččur tudert-iw. Lliɣ ttagadeɣ ad qqimeɣ weḥd-i. Armi d ass ideg i d-mlaleɣ akked tafat, Lmasiḥ, Illu n tmannagt. Ḥulfaɣ i yiman-iw d ilelli. Akka am ufrux yesrifigen deg igenni, mbeɛd mi yettwaserreḥ seg tefxet n uṣeyyad-is. Ḥemmleɣ tafat, yerna uɣaleɣ ḥemmleɣ isem-iw i tikkelt tamenzut. Lliɣ bɣiɣ ad hedreɣ i yal wid ssneɣ ɣef ssebba n lferḥ-iw d usirem-iw. Bɣiɣ ad ferqeɣ d medden merra lferḥ-iw d leslak-iw, u ad iniɣ i medden merra amek i yeqdec Sidi Ṛebbi di tudert-iw. Acu kan, iɣurr-iyi ccer, dɣa ɛawdeɣ ɣliɣ di ddnub. Syin akkin, sḥissfeɣ nezzeh. Leḥzen akked nndama zemmen-d ul-iw. Iḥulfan n leḥya akked lḥecmat rran-iyi ur zmireɣ ara ad mlileɣ win i yi-ḥemmlen, yerna isseǧhed tamuɣli-w fell-as, dɣa yedrem usirem-iw. Armi i d-imeslay s wawal-is iqedsen, dɣa fehmeɣ dakken yettẓalla fell-i, yerna leḥmala-s ar lǧiha-w ur tettbeddil ara. Idammen-is ssizdigen-iyi daymen, yernu ḥwaǧeɣ ad nnerniɣ, ad imɣureɣ di ṛṛuḥ. Lemdeɣ dakken dima deg umennuɣ i lliɣ mgal ccehwat n ddunit akked lǧessa. Lemdeɣ daɣen dakken Sidi Ṛebbi ur yettɣunzu ara imednuben, meɛna iqebbel wid yettuɣalen ar ɣur-s s ttuba d liman s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi ara ttmeyyizeɣ deg wawal n Sidi Ṛebbi, lemdeɣ lmeɛna n ttuba yedduklen akked leḥmadi d ccekran. Ẓriɣ dakken sɛiɣ amsaɛef deg ubrid n tudert-iw, Ṛṛuḥ Iqedsen, yettɛawan-iyi, yettɛawan-iyi mliḥ, aladɣa s ttawil n wegdud n Sidi Ṛebbi. Ilaq tafat ad tbeddel mgal ṭṭlam. Akka ara neddu ɣer zdat di tafat akked ccuruka d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dɣa ad tecreq tafat-is deg-neɣ, u ad tfeǧǧeǧ i wid i ɣ-d-izzin.